łatwa sprawa. Zatem oczekujemy. Spogląda 10 minuta naszej rywalizacji. Pierwsza trójka ma już w nogach ponad 3 km. Ciekaw jestem, jakie to jest tempo. Jeszcze troszeczkę cierpliwości, jeszcze około 20 minut i będzie mieli wszystko jasne. Moi drodzy kibice, mam nadzieję, że będziecie tutaj jeszcze długo z nami się bawić, długo oklaskiwać naszych fantastycznych zawodników, również podczas ceremonii dekoracji, którą zaczniemy o godzinie 22:15. Wtedy nagrodzimy najszybszych zawodników w klasyfikacjach Open. Później będzie absolutny maraton dekoracyjny. Mamy przeróżne kategorie, przeróżne właśnie ceremonie dekoracji, kategorie wiekowe. Później mamy tutaj mistrzostwa polskich sędziów piłki nożnej. Będzie tego naprawdę dużo, będzie co oklaskiwać, będzie co oglądać, a finałem naszej dzisiejszej imprezy będzie pokaz sztucznych ogni o godzinie 23:30. Oczywiście to wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie nasi fantastyczni koni sponsorzy. Mamy tutaj naprawdę doskonałe grono partnerów, m.in. naszego sponsora generalnego, firmę Bridgestone Stargard. Mamy również sponsor Netto Fukaso, All-Star Fukaso, Cukiernia Nowa, Freshmart, Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, firma budowlana Zenelski Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego oraz pizzeria Toskania. Jest naprawdę świetnie, z takimi partnerami nie zgiemy. O, szanowni Państwo, mamy tutaj piękną informację, że po 11 minutach 30 sekundach minął nas prezydent Gdyni, wiceprezydent, przepraszam, Gdyni, wczoraj byłem w Gdyni, tak, także wjeżdżają się troszeczkę te lokalizacje. Oczywiście wiceprezydent Stargardu, pan Rafał Zając, aktywny, pokazujący właśnie, że każdy może znaleźć tutaj swoje miejsce w tej stawce biegacza. To miejsce jest naprawdę wyśmienite z technikolegu, prawda, pana prezydenta, bo jeszcze rzeszy zawodników za jego plecami. Dawaj, Paweł! Szanowni Państwo, mamy tutaj naprawdę przedstawicieli przeróżnych branż, przeróżnych firm. Witamy Artura Olejarza, moi drodzy, mistrza Polski biegu na 5000 metrów, doskonałego zawodnika, zbrojącego się w tej chwili do mistrzostw Polski biegu na 3000 metrów z przeszkodami za tydzień. Moi drodzy, a minął nas mniej więcej 50 sekund temu dowódca 12 dywizji generał Dariusz Górniak. Z tego co wiemy, startuje tutaj dzisiaj w asyście żony oraz syna. Ciekawe, jak to pan generał poradzi sobie w konfrontacji z taką masą, z taką rzeszą biegaczy, bo przypomnę 1050 wystartowało dzisiaj na trasę. I szanowni Państwo, fantastyczne jest to, że mamy tutaj tak doskonałych zawodników jak Damian Kawal, jak Monika Jackiewicz i co ciekawe, partnerzy życiowi tych właśnie zawodników elity są również tutaj z nami. Dzisiaj nie startują, z tego co wiem, Paulina Kaszyńska, chyba jakiś tam uraz kolana, jeżeli się nie mylę. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że Paulina wróci do dobrej dyspozycji, ale jest właśnie partner życiowy Moniki Jackiewicz, wspomniany Artur Olejarz, przeszkodowiec, biegacz, który doskonale radzi sobie zarówno w biegu na 3 km z przeszkodami, jak i na 5 oraz 10 000 metrów.
14 minut i 25 sekund w tej chwili naszej zegarze. Myślę, że zawodnicy zbliżają się gdzieś tam do 5 kilometra, moi drodzy. Jeżeli to tempo miałoby być poniżej 30 minut, tak, widzimy czołówkę, moi drodzy. Mniej więcej 200 metrów, 170 w tej chwili przed naszą strefą startu i mety jest ta czołówka, tam chyba się nic nie zmienia. Widzę piątkę zawodników na pewno. Na prowadzeniu cały czas Damian Kabat, jest i Michał Iwerus. Są kolejni Ukraińcy, jest Paweł Olinik. Jest czwórka, moi drodzy, jest już selekcja. Moi drodzy, i teraz służmy ręce do blat. Damian Kabat! Stawiasz na prowadzeniu w tej chwili i już w tej chwili tylko 4. Już to się wyselekcjonowało. W tej chwili piąty zawodnik mija nasz punkt kontrolny. Czy jest to Pawlo Berecki? Chyba tak. Któryś z Ukraińców na pewno. Zatem pierwsza piątka odbywa się już na pół metru. Trzymamy cały czas kciuki za Damiana Kabata, który być może podąża w tej chwili po kolejne zwycięstwo, po drugie zwycięstwo z rzędu, bo przypomnę, on triumfował w roku ubiegłym. A tutaj cały czas festiwal biegania, festiwal aktywności fizycznej. Ci zawodnicy bawią się naprawdę doskonale tym, co robią. Czerpią motywację uczestników biegów masowych, czasami rekord życiowy, czasami chęć zwycięstwa nad kolegą z teamu, z pracy, z rodziny być może, a czasami po prostu walka z całym dystansem, czyli sam fakt dokonania 10-kilometrowej trasy jest już dla nich zwycięstwem, jest już dla nich wyzwaniem. I moi drodzy, tutaj jeszcze cały czas nasza tak naprawdę polska piątka biegów, to jest wciąż pierwsza dziesiątka rywalizacji. 16 minut 26 sekund na pół metru. Oznacza to, że mamy dzisiaj fajny poziom sportowy dzisiejszej imprezy. Zwiastuje to wynik jeszcze poniżej 33 minut. Zatem mielibyśmy około 10 zawodników, którzy pokonali koncykę poniżej 33 minut. Gdzie reszta? Gdzie reszta? Co to rozprowadzam na 50? Andrzej! Szanowni Państwo, kolejni nas spełniają Zbyszek Murawski, niesmordowany patriotowy Zbyszek ma w roku chodzi do roku 50 lat, ale raczej jest cały czas doskonale przewodnik na emocjację podziwiają na halowych mistrzostwach Europy weteranów, gdzie już niemal 50-latek był w stanie pokonać 3000 metrów jeszcze poniżej 9 minut. Oczywiście ten rekord życiowy jest znacznie lepszy, ale tymczasem skupmy się w tej chwili na wydarzeniach. Na 5. kilometrze mamy tutaj grupę złożoną głównie z zawodniczek ukraińskich, ale jest Monika Jackiewicz niedaleko, jakieś 40-45 metrów. Myślę, że